Mbunge ya Seneti utuku bwa igoro ni iragwatanire na kwingata munini Rais Rigathi Gachagua gitine. Maseneta baria bararingaira o itia kura barakurukirie engwe na maitia 5 kiri 11 jaria jaramurumirite. Amwe na bau, koti ni irungikite kwingatwa kwawe Gachagua araremerwe gukinya gwitetera mbungene iu, na aria araugire najitwe gukurukira wakiri owe Paul Mwite. Nabuo utongeria bwa Geoffrey Rigathi Mwana o Gachagua bwa ntuku 766 ari obisine ja munini o rais, iburang'urirwe ntuku ya igoro i bunge ya Senate kwithinya ciongo cia utuku na ndeka 50, iji jume maitia 5 kuma kiri 11 jaria jathekeri nkingo kwithirwa jaikuruka. The Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, ceases to hold office. Eitha naku, mbere kinya ng'orwa kirikarone kia thinya ikurumira gicangaca kiria kirekire nthiguru, nthiururu na biuria, babaingi becureta gwitaita na mbere. Iji nyuma bwana Gachagua batere kwithirwa kinya mbere kigambirone, kwithirwa agitetera inya kwithirwa agicokia biuria kuria gucokera. And I saw him when he came in. I'm not a doctor, but there was nothing to suggest that he was in the condition. Let's be compassionate. Tuwe na utu kidogo. Tuesday, the heavens are not falling down. Wakiri bawe batongeretue bwana Paul Mwite, barekwerencanira obo bwenya gwitetera. Gikaro kii kia bunge ya Senate kithirwa gititithwa ntuku ingi, untu buria bauga Gachagua imwajie, indi kia muthia muthia maromba jao jaregere mwingi jwa senators. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of the contrary opinion say nay? The nays have it. The legal team representing the Deputy President are not able to continue appearing without instructions, so we humbly and with a lot of respect take your leave. Itia ria migambo ya bwana Gachagua iria twira kuwa thirikari ya Kenya Kwanza ni eciaca kana ni baria babaringirite kura irore ria mbere buru kwithirwa rimutitikire gikinya kia nyuma na kumwita obisini ya Harambee Annex. If the Republic of Kenya was a corporation, as you have been told, or if it was a political party, then we would have 56 million equal shareholders. If the Deputy President had checked his utterances, Mr. Speaker, perhaps we will not be having this motion. The Deputy President, seeing the allegations against him, I can't imagine that he moves around with the moninga of man of faith and truthful man. Ki baria nabo baramutetere bwana Gachagua, na baria mono mono baraonekana be senators ba kuma rutere rwa Central, Ukambani, na umwe kuma rutere rwa Nandi bwana Cherargei, baragere kuthaitha bangi bakathirwa bemwebere gitine, aria baratumire ntwiro mwanya mwanya kinya cia Bibilia. I am preaching today, Mr. Speaker, and may it get to the souls, Mr. Speaker. Amen. Zechariah, Mr. Speaker, 8 verses 16. And even Glen Washington, Mr. Speaker, and Morgan Heritage in reggae, they say a man is not guilty until it is accused of being. Getting every event and every date right. In fact, going down to the minute, to the second. This is a serious issue, Mr. Speaker. So I stand here from Kiambu saying that, Mr. Speaker, I'm not going to impeach the Deputy President. Katika kitabu ya Kolosai 3 mstari wa 13, inasema, "Ukihukumu wengine, wahukumu venye wewe utataka kuhukumiwa." Sasa, mstahiki Spika, itakuwaje kwamba walioorodhesha mashtaka yaliyo hapa na kukosa kuleta ushahidi, tunafaa tuwaamini leo? Mugaru na withire, gikaro kii kia bunge Seneti kia ntuku ya igoro kirathire kwi mapema mono, aria bamwe ba masenators baronekane bakiebera indi ekwaria, na bangi bethirwa bagita maoni jao bajathimite. Kathuri o Murungi, i senator kuma kaunti ya Meru. I want to talk to the people that represent the Meru community. I want to assure them that whatever decision their senator will make is for the best interest of the Meru people. And I want to assure them that their future will be bright, if not more bright, Mr. Speaker. And what they need is service delivery, not individuals. Whatever decision that I'll make is for their best interest, because they elected me to make some decisions. Some are soft decisions or hard decisions. But what they need at the end of the day, they will ask their senator for 5 years, "What have you done?" Na Bwana Geoffrey Rigathi Gachagua naete mutongeria o mbere kwithirwa etonya kiri mauku ja history nthiguru ya Kenya, kwithirwa akebirwa gitine ja munini o rais kwa ipindi kia miaka 2, na nandi nontu nteto iu nikinyite kotini, kiria kirio imatumbigirwa metho mbonera. Nkiripotera Ntoshero TV, kuma gikarone bia bunge, king'inang'inine kinene kia mucuca Nairobi, mbita Boniface Mongera.